Improve your Spanish vocabulary fast with this language lesson. Learn the most useful words to speak confidently. Perfect for beginners and intermediate learners. Food, Comida. Comida. bread, Pan. Pan. rice, Arroz. Arroz. pasta, Pasta. Pasta. buckwheat, Alforfón. Trigo sarraceno. Alforfón. Trigo sarraceno. potato, Patata. Patata. tomato, Tomate. Tomate. cucumber, Pepino. Pepino. carrot, Zanahoria. Zanahoria. onion, Cebolla. Cebolla. garlic, Ajo. Ajo. apple, Manzana. Manzana. banana, Plátano. Plátano. orange, Naranja. Naranja. grapes, Uvas. Uvas. strawberry, Fresa. Fresa. cherry, Cereza. Cereza. watermelon, Sandía. Sandía. lemon, Limón. Limón. pineapple, Piña. Piña. mango, Mango. Mango. peach, Melocotón. Melocotón. pear, Pera. Pera. plum, Ciruela. Ciruela. kiwi, Kiwi. Kiwi. cabbage, Repollo. Repollo. broccoli, Brócoli. Brócoli. spinach, Espinaca. Espinaca. pumpkin, Calabaza. Calabaza. eggplant, Berenjena. Berenjena. zucchini, Calabacín. Calabacín. beetroot, Remolacha. Remolacha. corn, Maíz. Maíz. peas, Guisantes. Guisantes. mushroom, Champiñón. Champiñón. cheese, Queso. Queso. butter, Mantequilla. Mantequilla. milk, Leche. Leche. yogurt, Yogur. Yogur. egg, Huevo. Huevo. meat, Carne. Carne. chicken, Pollo. Pollo. beef, Ternera. Ternera. pork, Cerdo. Cerdo. fish, Pescado. Pescado. salmon, Salmón. Salmón. shrimp, Gamba. Gamba. sausage, Salchicha. Salchicha. ham, Jamón. Jamón. bacon, Bacon. Bacon. soup,
sopa, sopa, salad, ensalada, ensalada, sandwich, bocadillo, bocadillo, pizza, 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 burger, hamburguesa, hamburguesa, sushi, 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 noodles, fideos, fideos, cereal, cereales, cereales, oatmeal, avena, avena, honey, miel, miel, jam, mermelada, mermelada, chocolate, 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 cake, tarta, tarta, cookie, galleta, galleta, ice cream, helado, helado, candy, caramelo, caramelo, sugar, azúcar, azúcar, salt, sal, sal, pepper, pimienta, pimienta, oil, aceite, aceite, vinegar, vinagre, vinagre, mustard, mostaza, mostaza, mayonnaise, mayonesa, mayonesa, ketchup, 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 nut, fruto seco, fruto seco, almond, almendra, almendra, walnut, nuez, nuez, peanut, cacahuete, cacahuete, raisin, pasa, pasa, date, dátil, dátil, avocado, aguacate, aguacate, coconut, coco, coco, olive, aceituna, aceituna, lentil, lenteja, lenteja, bean, alubia, alubia, tofu, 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 soy sauce, salsa de soja, salsa de soja, flour, harina, harina, dough, masa, masa, pie, pastel, pastel, pancake, panqueque, panqueque, waffle, gofre, gofre, coffee, café, café, tea, té, té, juice, zumo, zumo, wine, vino, vino, beer, cerveza, cerveza, water, agua, agua, soda, refresco, refresco, cheesecake. tarta de queso. tarta de queso. Thanks for watching.
If you found this Spanish vocabulary lesson helpful, like and subscribe for more Spanish words.